Asumna matamsu asum hausinki luhongba numitsu yausilakle. Maitai aikoigi chatnabigi matung inna thauram amatta kanda ingna tapna phajana luhongbagi thaurumdusu loisinkre. Nupi thinba laklamba nupi mayunggi miyoisingsu loina hanakre. Pamhaiba chak chaba loiraga thadoibu sanaba haidana kauba lai. Laisnana thongsil mapala du leptuna hairei. Inama ninena chak charshila oi. Thadoidu laisnada haipet yenglai wadi ngangde. Thiraga leurabani ai amuk kauba lakpa ngamoroi ko laoi nama. Wahai duda thadoi mabukningdu khangnung nungsirei. Laisna mana sairambagi natti nungsiraba mama mapa yumdubu thadoktu lakle ko khalubada pukning nungsirakpani. Tanjaduda muk laisna mama ningsing lambadudagi hena mabukningdu nungsikhibani. Thadoidu kaadagi kumlaktuna kitchen da sanglai. Luhongbasu oibanina yumdu adum mi kharadi tilami khangna sanaba mari matana anambani. Hai maulai chak tu semlaba natro. Cheminini. Thadoigi sak tu thangdoktuna thammi matomta sabadi kaisu nungairoi khangbana makoisu mari phamtharei. Asumna mayamdu harau wari sanaduna chak saminari. Haima kaidaure bema chabi yadrabro hanglakpani mani thokpi nupi amana thadoina nine hawida tawbani aikhoisu nangi dumaina loina tawraklibani karisu khalunuda nangna wagina warabada hapta amamu mangaire adagidi swai launa phakradabani awabaga loina nupi amana muk leima mangonda onsilaktuna isya namausi masak phajariba ingna tapliba yum sigi mauni haibada onthokna sanakhreda ko leima nokmi adubudi aigi mau hairedana yum si leibada sang tadabi ama thike haidana thiruribani mayamdu harau satnari mayamna haraubagi wani laisna madi harauba nate sauninglibani pamhaiba mabu magi oheudramaksu koidadi koinage haina khankibani adubu ikuida luhongkibasidadi thamoido sathina kaikibani yareda nine mayam inamase koka ngauramani hairakpani laisnana bema laisna nangdi nanamase masak phajaigamta haide karigino ho phajaba mida phajai haijinbadudi magul ama mangkidrana haidabani nene inamadi phajaida ado mamitse mithu khraga yauramadi hena phajadawni aduna hausikti borkaina yengnabada aidi tamo chawna heliko thagalira sitharira gyanama tadi magi warido mayamdudi phagini khana nokmi leinai adubu thamoi manungdadi laisna thadoibu karemnaribani okle haiduna thadoidi mayamduna haugatlo haiduna haugat hankre thadoisu magi kada muk sanglaklammi mana kada sanglakpada pamhaibidi leiramde mamaidu laithokuna yenglakpada balcony da leptuna leiriba nupadu urai mamaidu khajik laithaduna nupadu da yengi mani pamhaibani thadoi magi phamungda tapna phamtharei kada mi ma sanglakpagi makhol tabaduda pamhaiba mamaidu laithorai thadoi magi phamungda phamduna leiribadu ubada nokmi sangsilei nupaduna changsilakpadu ubada thadoi phuk haugatki adubu pamhaiba mana makutu tapphai kaidanu kaishu chaloi adudi sidapam asi hairaga manakta tapna sangsinduna phamhalli thadoidi ikairi khangdi hainadrini khangdi mamaido nakal amaromdo onthoktuna lei matautuda hairai pamhaibana somdon silo thadoido taminna lei wa ngangde thadoi aina isi tabo maido somda lei silo haibani thadoi mamaidu tapna leisilei nupa mangondadi yengba natti hai aina idi aingonda yengla o haibani thadoi magi mihuldu khap chongba haurakle matomta phathana bo honai nangai sauri browsing so natraga nangisi aibu hainadi utlibra adu phauba thadoi khumlakte aina nganglise khumlaroidro natraga tana aibu kaibu piki khanbagira thadoi mamaidu tapna yengkhalai aduga tapna thengli tumbiru pamhaiba phaklang da theliba gari du da yengduna pung 10 henbada ngairi ngalisidi ngarabro nangbo
Wade haibugum makokto nomi pamhaiba thadoi gi manakta tapna khara nakna sangsilei. Thadoi. Thadoi yam nungsina taru pangliba mamit aniduna nupa magi mit aniduda munna yam muni yenglaklammi. Tai. Pamhaiba mana manak nakna sangsilakpasidadi thadoi manatondu phat meli. Manamsidi. Wahaiduda pamhaiba thadoi gi mamai manak nakna jangsilambado masapumba phat handoki. Aduga masindu makutuna khumlaga mamit mana haiphet otuna. Sorry. Ai punsigi ahanba oina ngasidi yudai. Thadoi masigidamakthadi nangaibu ngakpiu. Ai matungdadi amuka nasigumase thokhalaroi. Aina isi taba natro. Thadoidu nupaduda adumak munna yengduna lei. Nupi magi mit yengduda nupadudi tawpham khangdre tasengna nupi sina saukhrabra haina khalakli. Nangna pamdaba thabakti ai kaidongnungda khaktawra. Nangna pamdaba potusu aina nangonda kaishu piroi. Pamhaibadu hawgatuna satke tawi. Adubu nupi mana hairei nupa mangonda tahana. Aina nangonda yu thakwa pamde haikrabra. Aina nangbu hainadi nungsidi aina haikhibrane. Aibu chawnabu yokpirakpa sembi sabirakpa imai padudagi nangi minungsini hele khana ai nangi nakta isana yana ikhongna thongna lakrabane. Haigi khanbu wahai kaya ba hausi ichil sida panduna leiri. Nangi na ongduna aibu amuk kahina ikaiba pigi khalibra. Nupadu chaplepi. Nupi hoibisingna luhonglaba matung mapuroibasingdagi khwaidagi pamba posak hairabani. Mapuroiba mahaki minungsi adu kaktani. Nupi mahakna pambasu adugumna isu tamogi minungsido pamlam loinaba manbrane. Pamhaibadu tapna phamtharai aduga thadoida nungsingna yengduna. Aigi famda leiba nungsiba minungsi nangi ngaktani. Aigi minungsi ni yomduna nangbu aigi kaktagi oiba tonganba sangsara amada thamgani. Nungsina thadoigi maraibaktuda chupirei. Tanjaduda laisnadu thuna praprap kadu sensilei. Anidu ikhang khangna phat handoknai. Tumdribana thongdu khajit ngasilaga thambani. Aduna mapandagi mina sanglaklabasu adum yanaba haiduna. Adubu seksinda bahaigadra laisna mana soibani haigadoribra. Kaidori laisna mi ama aigi kada ayam kiri asi hairaga ikoi taba matau uttuna pamaiba magi makutta tapaisilaklammi. Mataududa thadoidi ingak ngakre. Adumna laisnana mangonda khangpai pairakpaduda pamaiba masu kharadi hainaba watlabani. Adubu masal nupini haina mana laisnabu khali. Asidagi henba atopa mityeng amata ngasi phauba pamhaiba mana laisna mangonda yengluba leitri. Kaino nang haidubu mekseng na hayo. Laisnado ipapakatna. Aigi kagi nakanda mihima leirami nupani aina laubagi mado kana senkri. Oigadoribra laisna mana hairiba sibu. Chekna palwangna khajinba yumni kamdawna mana hairibasi chumgadoriba. Aina haise noi thajau aigi gada mingsel thugairamaga chenkrini lao thajajaga yengu lao. Pamhaibasu thadoido onsinduna ngehak leiramu thuna laki haiduna laisnaga punna thoki. Mataududa oire thadoi magi thawai nungaitaba haidu. Mamang thaktasu laisna mana nupasigi kada sangsinduna nai haina makong sokle haibra tekle haibra mahaiduna wari sanaba kaikibani numittu. Kaudri thadoi manasu. Adubu ngasi nupi nupani sigi aphanungai tankhalakpa thawai ani mirel ani amatta oina nungshina pungadaba matamsida laisna mana tan ikai kaina sangsinduna thugairuri. Sagatlamba sasu pungkai kaikre. Pai haigadoribra phate haina haigadoribra. Laisnagi kadani. Thoisnaga hek tuminabado. Ngasisi masu mayumda tumlugi haiduna satkibani.
ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯒ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯔꯕꯅꯤ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯁꯤꯗꯅꯤ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤ ꯇꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯅ ꯊꯣꯝꯃꯛꯄꯒꯤꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯁꯤꯁꯨ ꯀ꯭ꯔꯦꯛ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨ ꯎꯠꯂꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨ ꯈꯔ ꯀ꯭ꯔꯦꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯅꯨꯡꯅ ꯊꯣꯝꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯗ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯣ ꯍꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯈꯪꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯠ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯃꯤꯔ ꯂꯥꯏꯔ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯅꯪ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯤꯔꯒꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯤꯅꯦꯒ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯝꯒꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯕꯦꯔꯥ ꯀꯥꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯤ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯀꯥꯡꯈꯜꯁꯨ ꯊꯥꯗꯔꯝꯗꯦ ꯁꯣꯔꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯜꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯕꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯆꯨꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯈꯜꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯞꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯕ ꯇꯨꯡ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯦꯂꯣꯡꯋꯥꯏ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯗꯨꯛ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯀꯠꯂꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯅꯦ ꯃꯀꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯦꯝꯂꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯩꯔꯝꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯔꯕꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯅꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯀꯤꯆꯟꯗꯨꯗ ꯃꯣꯏꯗꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯑꯣꯏꯃ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯐꯠ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯦꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯅꯦꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯃꯣꯏꯗꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯊꯤꯕ ꯃꯣꯏꯗꯥꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ ꯇꯟ ꯍꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯟ ꯍꯧꯕ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯍꯩꯌꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯜꯂꯤꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯑꯩ ꯁꯣꯔ ꯐꯨꯜꯂꯤ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗꯕꯅꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯧꯈꯤꯅꯤ ꯄꯨꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯅꯣ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯆꯪꯗꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯒꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯂꯦ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯕꯤꯒ ꯆꯤꯈꯥꯏꯒꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯅꯣꯛꯄꯇꯃꯛ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯏ ꯆꯠꯂꯣꯕ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯧ ꯃꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨꯅꯩ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯖꯁꯅꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯅ ꯒꯤꯔꯤꯗꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯀꯤꯆꯟ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯁꯠ ꯀꯤꯆꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯪꯒ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯣꯠꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯅꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯃꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯊꯛꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯠꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯂꯨꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤꯅꯦꯗꯅ ꯌꯥꯍꯧ ꯉꯟꯃꯜꯂꯁꯨ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯅꯥꯅꯤꯀꯣ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯕꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯇꯞꯅ ꯏꯃꯥ ꯇꯟ ꯍꯧꯁꯤꯔ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯍꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯋꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯋꯥꯔꯣꯏꯗ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯊꯣꯛꯑꯦꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇ ꯁꯤꯠ ꯁꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯖꯪ ꯑꯃꯅꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯅꯅꯕ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯨꯈꯤꯒꯦ
Asi hairamlaga laimadu thokre. Nahan makhaidi haugattuna laimagi mateng panglambani. Laisnadu. Adubu mana nahan makhaidi haugatliba matamdudi ngasi thadoina haugatliba matamsiga pung ani khenai. Mana masi yahongali yumgi su thabak tawbada mateng pangi haiduna sauthokjariba. Adubu thadoi mana yum silakpa numit sidagidi laisnagi yahongdudi chajik oire. Kuihaude tan hauba loiraga chaduga hawai uti kharaga puthoraktuna makuda hana pirai. Insang manamdu tabada Ratan na hairai. Karam hotel dagi lairubano insang manamsidi. O namang nupigi hotel dagi lairubani mahawa mukta yengbiyu kamdauge to. Ratan ngakna mamawda yengduna. Masi imong na haurineba. Hoy me ngangdana lay sabiru. Ratan do magi saruktan ahum hapani adubu oktri haiduna ani masu amuk nauna hapali. Numituda ayuktagi hauraga thadoi magi khutta imung sida pen bahaibadu oikrabani. Mayamduna cha thaklingai laisnadu mamit phakli haugalai. Aduga magi kadagi kumlai. Laisna lao haugatlabra nangso. Laisna nahan makhaidi man haugalakpada imungi mising haugatlira haugatrira khangdi. Amata asumna punduna leiramdabani. Adubu ngasidi khanghong kiba imung ngasigi matausi ubada laisna ingak ngaklami. Tuaso nang ni suki sanda lehaurabani laururo sida punna mayamga sarasi. Yani ma laisna sida phamlamo ai lauruge. Asi haiduna thadoidu haugatuna sangki laisna tapna phamlai. Itha thazadana thongba thakba sema saba onhokna haikri haiwani. Asine ikut sabi mo hairise nong mata tan na mapana sadaba makhoi pabungna ngasi tan mga sakibasidi imong nupigi pawarase kandi kan mazani ko. Hainariba ngangnariba singdu tabada laisna karino haiba khangdi hanglai. Kaino nene pawara duda kaina hainaidu ba. Kay hainai no. O nanamana tan hauriye aduda noi mamana hawe hairiba. Adu hairaga laisna numit 10 di nang sida lairo. Napado ngarang luhongba yauramlaga magi thabakki satue numit 10 di yumda halakadaba mande haidana hai nangsu yaragadi napa halakchi phauba sida lairo. 10 natrasu adum laisani kaino. Hoini adama pasu matomta laibaduda sum haibani lainingba matam phau layuda aidi karisu akaiba laite. Thadoidu thoklaktuna laisnagi sana thaknabadu mamangda thammi. Laisnadu wa ngangdabi magi tandu sarami. Tasengna mahau ama lay adubu laisnadi laisnani. Senjau paiba imungi masani haibada haidorakpu khuding ipakta pakkani. Tanse aidi puknungaiti nama aduna anisi lauthokpiro amasi phaubada ai chaba ngamgadaba mande. Wa ngangdabi thadoidu laisnagi ne haina hapliba tan ahumdu ani ma lauthoktuna nakalgi plate aduda thammi. Mayam sumagi magi mathaugi loina haugatnaki. Laisnadi phone metuna princess saduna mafamduda lehauri. Tasengnama mi mayamgi mamangduda thadoibu thagatningdi aduna magi tandu haurasu chaninglasu chaba yade haijinbani. Mayamda loina mafamdudagi satkrabada nakalda laiba tandu amatap lauduna sathoi. Ama law ani law tawrambadagi punna magi duda haptuna chaba hawi. Tanjaduda manakta pamhaiba phat changsilei laisna ikhang khangi. Kagino aduk thina khangide. Asi hairaga magi phone thanambadu lauraga laisnana jariba potuda amuk yenglai. Chaningdi hairaga pletu ikokokna laibadu ubada pamhaibadu nokninglura mali masindu khajik chingduna noi. Mataudu laisna mana su khangi ikaibai sauningboy tumilei pamhaibadu mafamdudagi prap kakhat khirami. Laisna mamitu paiduna nupaduna sangkhibadu yengduna lehawi. Nupi sina sungkri noik sungkri nati ngarang na natro mana yumsi lakibado aduga ngasi no ngalakbada tansiga masigi insangsiga na sumlaba natro khang hayengdi aina muk sumba tare mana kona sahawbani khajiktasu loisilamba yai adubu laisna chaiba singdu loisilamba natte phet haidoktuna magi kada prap changki